Cuma ini nang sekira bini jangan kaku nih berat. Nang berdiam jantan. Padahal sakit nih. Lil ittiba'i, dalilnya bacaan tadi adalah mutaba'ah lawan Nabi. Wa'fu anni, dan maafilah kesalahan-kesalahan ulun ya Allah. Nah itu artinya sapuakan segala dosa-dosa ulun. Sapuakan segala dosa-dosa ulun itu disapu. Model kayak papan tulisan itu namanya disapu, kan ada lagi ya. Tulisannya yang kada ada, apalagi bacaannya. Wahada napa? Wahada napa? Napa itu bacaannya? Wahada zaduhu, ya kan? Zadahu, bermula wa'fu anni ini tambahan aja. Tambahan aja. Fal Ghazali, seperti Imam Ghazali menambah wa'fu anni. Nah, anu nang inggan bacaan Nabi wa'afini tadi aja. Ada wa'fu anni ini zadahu, tambahan musannif, seperti Imam Ghazali menambah. Limunasabatihi lima qabla, tambahan ini ada munasabah bagi nang dahulu. Nang dahulu tadi yaitu nang ada tadi nang dahulu tadi Rabbil Firli tadi. Rabbil Firli. Wa tusannu jalsatun khafifatun lil istirahah, dan disunatakan duduk sebentar untuk istirahat. Lil ittiba, karena mengikuti Rasulullah SAW. Wa yusannu qawmuha qadral julusi bainas sajdataini, dan sunat keadaan duduk istirahat itu sekadar duduk antara dua sujud tadi nang membaca Rabbil Firli. Fa in zada alaihi adna ziyadatin kuriha, apabila lebih daripada sekadar duduk antara dua sujud tadi, duduk istirahatnya ini lebih daripada itu, maka itu Nabi kada katuju. Au qadrat tasyahudi, lamun duduk istirahatnya itu sekadar membaca tahiyat panjangnya, batalat salatuhu, batal lalu sembahyangnya. Lianna tatwija jalsatil istirahah katatwilil julus baina sajdataini, karena memanjangkan duduk istirahat seperti memanjangkan duduk antara dua sujud batasnya. Kama bayyantu fi ghairi hadzal mahal wa mahal fi ghairi hadzal mahal, bagaimana aku jelaskan akan dia di luar dari tempat ini. Wa mahalluha, bermula tempat duduk istirahat nang disunatakan nang gawian Nabi. Ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, yaitu sesudah tiap kali sujud yang kita berdiri meninggalkan sujud itu. Jadi apabila kita sujud nang kedua hendak berdiri, sunat duduk istirahat sekadar membaca Rabbil Firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini tadi. Wa tusannu fit tasyahhudil awal 'inda tarkihi wa fi ghairil ashirati liman shalla 10 raka'atin matalan bi tasyahhudin wahidin, dan disunatakan duduk istirahat pada tahiyat awal
pada ketika meninggal tahiyat awal. Kalau orang hendak kada bertahiyat awal, sunat juga duduk istirahat. Dan pada selain dari rakaat nang ke-10 bagi orang nang sembahyang 10 rakaat umpamanya dengan 1 kali tahiyat sekaligus tiap-tiap 2 rakaat, maka sunat inya itu tahiyat duduk istirahat. Qala al-Azra'i, ujar Imam Azra'i, waqad tahrumu in fawwatat ba'dal Fatihah, dan haram duduk istirahat jika duduk itu melepaskan sebahagian Fatihah. Nah, lamun sampai kita kada baca Fatihah sebagiannya gara-gara duduk istirahat, maka haram duduk istirahat itu. Likaunihi bafi'an nahbah. Misalnya orang ini lambat bangun berdirinya, awil qiraati atau lambat babacaan, wal imamu sari. Adapun imam cepat babacaan, imamnya cepat babacaan, makmumnya lambat, basalang sujud dulu seorang, ada basalang duduk istirahat, imam babacaan sehingga kita luput Fatihah, berdiri lawan imam itu kada boleh kita duduk istirahat, laka-laka saja sudah berdiri. Sebab kita ini misalnya lambat berdiri atau lambat babacaan, imamnya cepat babacaan, wahiyya qasidatun wa laysat minal ula, dan bermula duduk istirahat itu cuma panghala, bukan termasuk dari rakaat yang pertama, wala minas tsaniyah, pun bukan termasuk rakaat yang kedua, cuma panghala. Wa tusannu ba'da kulli sajdatin yaqumu anha, dan disunatakan duduk istirahat sesudah tiap-tiap sujud yang ia bangun meninggalkan sujud itu, illa kecuali ba'da sajdatit tilawah, sesudah sujud tilawah itu kadada duduk istirahat langsung berdiri, li'annaha lam tarid fihi, karena bahwasanya duduk istirahat tidak ada datang dari Nabi pada sujud tilawah. Jadi Nabi waktu sujud tilawah tidak ada bangunnya itu memakai sujud duduk istirahat. Kada ada Nabi kayak itu. Wa yusannu likulli musallin al-i'timadu biyadaihi ay bi batnihima mabsutaini 'ala al-ardi indal qiyami an sujudin aw qu'udin lil ittibaq. Dan sunnah Nabi bagi setiap orang yang sembahyang yaitu berpegang dengan 2 tangannya, maksudnya dengan 2 parut tangannya dibuka keduanya di atas tanah, artinya maksudnya pesujudan pada ketika berdiri, meninggalkan sujud atau duduk, itu semuanya ikut Nabi. Jadi waktu hendak berdiri itu tangan diulah i'timad, artinya nah tangan ini nang diulah tungkat gasan berdiri, tangan nang 2 nih. Wan nahyu an dzalika dhaifun. Kalau ada yang memadahkan jangan kayak itu hadisnya dhaif. Faslun fi sunanit tasyahhud. Nah, ini satu pasal pada menyatakan sunnah Nabi di dalam tahiyat. Allah Subhanahu wa taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa bil jumlah fa ab'adul qulubi an masyami hadhihi al ma'ani al qulubul mutakabbiratul mu'jibatu bi anfusiha al mustabshiratu bi 'amaliha wa ilmiha.
Secara ringkas perkataan, sejauh-jauh hati manusia dari mencium akan segala sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati yang angkuh lagi ujub dengan memandang kebaikan dirinya dan bergembira dengan memandang amal perbuatan dirinya, lupa akan nikmat Allah, dan ujub dengan merasa dirinya berilmu, lupa akan ilmu itu adalah anugerah Allah. Hati yang demikian tidak akan mencium bau sifat-sifat nang seperti wali-wali di atas itu, yaitu ketujuh menyembunyikan kemuliaan diri yang disebut dalam hadis, bermula wali-waliku itu di dalam khemahku tidak ada orang yang mengetahui selain aku. Artinya orang wali itu disembunyikan Tuhan. Memang hobinya itu menyembunyikan diri, kadang mau bertampai-tampai, terutama masalah ilmu dan masalah ibadah amat kada hendak sekali terbuka-buka kalihatan orang. Tapi kalau orang nang ujub dan sombong dalam hatinya, kada bakal inya kawa memakai itu. Wa aqrabul qulubi ilaiha al-qulubul munkasiratul mustash'iratu dhulla nafsiha istish'aran idza dhulla wa hubima lam yahissa bid-dhulli kama la yahissul 'abdu bid-dhulli mahma tarafa'a 'alaihi maulahu. Adapun hati yang paling hampir kepada sifat-sifat yang mulia di atas itu adalah hati-hati yang merendah, yang merasa bahwa dia adalah hina apabila dihina akan orang dan tidak dihormat orang, ia tidak merasa apa-apa. Sebagaimana orang yang berkumpul dengan patuanannya, maka si orang itu tadi tidak ada merasa mulia, karena inya yakin bahwa dirinya itu adalah abid dan patuanan itu memang adalah patuanan. Berhak patuanan itu yang mulia, abid itu tidak berhak mulia tetapi berhak hina. فإذا لم يحس بالذل ولم يشعر أيضا بعدم التفاته إلى الذل بل كان عند نفسه أخس منزلة من أن يرى جميع أنواع الذل ذلا في حقه بل يرى نفسه دون ذلك حتى صار التواضع بالطبع صفة ذاته فمثل هذا القلب يرجى له أن يستنشق مبادئ هذه الروائح. Apabila ia tidak merasa dengan kehinaan dirinya dan ia tidak merasa dengan ketiadaan memandang kepada hina dirinya. Memang kalau orang tuh memandang hina dirinya, di situ timbul takabur. Nah, ini orang nih merasa dirinya ini hina. Di situ timbul takabur. Merasa dirinya nang mahinakan dirinya. Artinya kawa mahinakan diri tak. Merasa kawa mahinakan diri, di situ sombongnya. Lamun sudah kada terpikir lagi masalah itu, tentu ada pekerjaan hatinya tak. Kemanakah fokus pikirannya itu tak, tentu ada tak. Cuma hajatakan ada ilmu pulang solusi enggak. Nah, sekira jangan terpandang diri kita ini. Mulia diri kita ini memang sudah kadada, hina diri kita ini sudah tidak dipandang juga lagi. Apabila masih terpandang hinanya diri, masih terpandang diri lagi, masih terdinding lagi. Nah, ini masih apa namanya tinggi lagi makamnya. Nah, orang yang seperti ini
ini nang diharap mendapat makom nang aulia tadi, nang di atas tadi nang ujar Tuhan, auliyai tahta qibabi la ya'rifuhum ghairi. Fa in faqadna misla hadzal qalbi wa hurimna misla hadzal ruh fala yanbaghi an yutraha al-imanu biimkani dzalik li ahlihi. Apabila kita nang berataan ini kada kuasa mendapat hati seperti ini, dan memang kita belum sampai makamnya, nang dijaga jangan mendustakan lawan makom itu. Faman lam yakbir an yakuna min awliyaillah, ini perlu dicatat. Faman lam yaqdir an yakuna min awliyaillah falyakun muhibban li awliyaillah. Ini perlu dicatat. Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada mencintai lawan wali kada juga, nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani dza khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat qutbuz zamani akan kutub zaman itu. Zafalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau. Pertama, walaysa yanfa'u qutubuz zamani zafalalin fil i'tiqad. Kutub di setiap zaman tidak memberi manfaat kepada orang yang tidak percaya akan beliau, wala man la yuwasihi, dan kedua orang yang tidak ikut membantu beliau. Artinya lulu gua siapa aja itu. Apabila ada wali kutub kita ragu-ragu lawan sidin, kada dapat manfaatnya. Atau kita percaya juga wali kutub sidin itu, tapi sidin sorong-sorong kada mau memaraki, kada mau menghubungi, kada mau menulungi, tetap kada dapat berkatnya. Biar batatai rumah kada dapat berkatnya, karena sifatnya lulu gua. Rumah batatai tapi lulu gua. Sidin unda bisa aja sudah. Alasan macam-macamnya kalau mau urus sidin, kalau ganggu sidin itu ini takutan, itu ini undar rigat, macam-macamnya, pokoknya macam-macam aja. Harayan orang nang di Subarang laut, nah bapak sawat mendatangi, itu nang dapat berkatnya. Nang batatai rumah lolo gua kada dapat berkatnya, sampai ke mati kada dapat berkatnya. Biar sidin menalakinakan kada mendengar duanya dalam kubur ulun madahan nanti ya. Tapi lamun kita itu menulung sidin, lamun kita itu percaya lawan sidin, jauh-jauh kita di Jakarta, sidin di sekumpul, mati kita di Jakarta dapat syafaat. Artis nikah ardilah, percaya lawan seorang wali, cinta, mengangkat kuitan, mati nikah ardilahnya, maka ramat. Datang di mana keramatnya itu? Padahal gawian menyanyi macam-macam. Karena inya percaya lawan aulia, dan inya mencintai dengan mengangkat kuitan. Ini perlu dicatat.
Barang siapa kada kawa jadi waliullah, jangan sampai kada mencintai lawan waliullah. Rugi benar. Sudah jadi waliullah kada mencintai lawan wali kada juga. Nang kaya apa? Artinya sorong kada jadi waliullah, wali tetap wali, sorong tetap sorong. Artinya lo gua. Ini perlu dicatat juga. Walaysa yanfa'u qutbuz zamani dha khalalin fil i'tiqadi wala man la yuwasihi. Walaysa yanfa'u, dan tidak mengambil manfaat qutbuz zamani akan kutub zaman itu. Zakhalalin fil i'tiqad, orang yang tidak percaya lawan wali kutub itu. Wala man la yuwasihi, dan tidak juga mendapat manfaat orang yang tidak membantu akan beliau.